Гьев тохав чи вугила, гьев хӀинкъарав чи вугила, гьев къадарав чи вугила. Ну, гьагъаб дуца абурабщинаб жо битӀараб хабар буго. Дов гьединав чи вуго дуца абурав чи, дуца рехсолев чи. Додинав дуца абураб сипаталда рекъон вуго дов. Ну, бугунани щиб, дов чиясе, дуца рехсолев чиясе бокьулеб гьечӀо дуца гьединан абизе. Гъибат кколаха, дуца диналъул вац рехсей, дусе бокьулареб жоялдалъун. Дусе бокьулеб гьечӀо. Бицунго вац гьединаб дидацин абулеб буго. ГӀантав ватани, тохав ватаниги гьеб дий бугила, бицунго вац гӀадамазда, дун кинав ватананиги. Бокьулеб гьечӀо гъосие гъоб. ذكرك أخاك بما يكره. Дур диналъул вацасул хӀакъалъулъ дуца рехсей, кинаб рехсей гьабулеб, بما يكره, дусе бокьулареб. Дусе бокьулареб дуца цебе абунаниги, дусе бокьулареб дуца нахъаса абунаниги, батӀалъи гьечӀо, гъоб жо ккола гъибат. Гъибаталъул хӀакъалъулъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гьеб гъибат гьабулеб гьеб рагӀи реханани ралъдалъе, гьеб тӀубараб ралъадго чорок гьабилила гьеб рагӀи. Гьединаб квешаб буго гьеб гъибат. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас дов Сафият рехсараб мехалдалъ, гьанже гъой ГӀайшатил тӀад ццин бахъун, гьанже гӀелила гьей гьедигӀан тӀад дуца гьей кӀодо гьаюн гьей рехсезеха, гьелъие гӀелил гьей жив дагьай къокъа гӀадай йикӀун, гьей къокъа йикӀин гӀеларищ гьелъие, гьеб дуца бицуна гӀадаб гьединаб гӀамал гьелъулъ букӀунгутӀизилан. Цин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула ГӀайшатида, йо ГӀайшатила, гьеб дуца абураб гьеб рагӀи, гьей дагьай къокъа йигин аб гьедин цо гъолъие бокьулареб жо гъоб абиха. Гьеб ралъдалъ рехун букӀараб анани, لأنتنته, ин абун гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьеб ралъадго чорок гьабилаина цохӀо гьеб рагӀи. Гьанже хӀисаб гьабе нилъеца, цо рагӀищ нилъеца бусурманчиясаса абулеб, 10-йищ абулеб, 100-йищ абулеб. Нилъер квинлъунги, нилъер кванда данде кваналеб данде жолъунги, цинги кинабниги нилъер гӀумруго унеб буго гъибат гьабиялда тӀад. Бугьтанни гьеб цӀакъго иман адаб гьечӀев чияс гурони лъиларо, гьеб гьереси бугоха. Амма гъибат, гьеб жо тӀад руго гӀемерал гӀадамал. КӀиго хур-мажлисалда мун щвананиги, гьеб бакӀалда цо гӀалим чи какулев ватун. Бечедал жагӀи рехсанани, цо пуланав чи бечедав какула. Мискинзаби рехсей кканани, мискинавги какула. ЛъикӀал рехсананиги, дуца цо чиясул лъикӀлъи бицаниги, гъос абула, эдин чи щилас эв вугев, гьади-гьадин гьабурав чи вугин абун, жиндаго лъалеб дов квешлъи рехсола. Квешав чи рехсаниги, гьагъавги жиги-жиги батула гъосда рехсей жо. Гьелда тӀад руго гӀадамал. ГӀаскӀор ругариги гъозухъ гӀенеккун, махсара-хвечӀги гьабун, цояс жинда лъалеб бицун, гъол гӀенеккал хутӀарацаги жодо-жодода лъалебги бицун, гьала гьадинаб, цинги бусурбанчиясул, цинги гьан кваналел рукӀунел руго бусурбаби. Къуръаналда Аллагьас релълъин гьабулеб буго гъибат гьабурав чиясул мисал, хварав чиясул, гьан кваналев чиясул мисалалда. Чи Аллагьас рухӀги нахъе босун гьагъав чи холаха. Гьагъав хварав чи майин кванайин абун духъе нусги кьун къотӀин гьесул гьанги кванайин гьеб гьанин абуна, лъие кваназе бокьизе буго? Бокьизе гьечӀелъул. Цинги, «فكرهتموه», ин абулеб Аллагьас. Гьеб нужее бокьизе гьечӀила. Гьеб бокьуларо гӀадинан, гьагъаб хварав чиясул гьан кваназе кинан нилъее бокьулареб? Хварав чиясул квер хъвайцин кӀоларо. Вац хвананиги, эмен хвананиги, гьав чи чурин абунани, жинда кӀоларо гьесухъ балагьизин абула, квер хъвазе кӀоларо, жиндирго живго гьавурав инсуда квер хъвазе кӀоларо гӀадамалги рукӀуна хвараб мехалда. Гьагъаб хвараб жаназа квер хъвазе кӀоларев чиясда кванайин абунани, кигӀан гъосие гъоб бокьизе гьечӀеб. Гьале гьагъадинаб бокьизе бегьуларо нилъее диналъул вацасул хӀакъалъулъ бицунеб жо. Дусееги доб бокьуларо нилъеца гъоб жо бицине. Гъибат кколаха нилъеда къокъо хӀаз бичӀчӀизе, чиясул гӀамал, бугеб гӀамал, дос гьабураб жо рехсей цоги чиясе, амма доб жиндаса рехсей дусе бокьун буго. Амма дусе бокьулеб бугонани гъоб бицине, дусе ургъиги гьечӀонани гъоб бицаралъул, гъоб гъибатлъун лъугьунаро. Лъец бицуна гьудул-гьалмагъасул цо бакӀ дур кӀанила, гьадин кканила дирги дусулгин бицуна. Гъо дур гьудуласе къварилъи батичӀони гъоб бицине. Жинцаго дица бицананиги, гъос жуго тӀамун, гъосги бицун буго жиндирго ккарабго. Гъодинаб разилъи гъусулъ батанани, гъоб бегьула. Гъоб бегьула, гьеб мехалъ къварилъи букӀуна. Гъоб хӀарамлъалде кколаро. ХӀарамлъалде бачӀунеб буго, бокьуларо. Гьел гьединаб гъибаталдасанги, гьагъаб гьереси гӀадамазда гӀунтӀизабун, гьереси бицун, гьеб бугьтан лъеялдасанги мацӀ цӀунун букӀунила тавбу къабул гьабуялъул гӀаламат. Гьеб цо. КӀиабилеб. РекӀел тушманлъи лъидехуниги ккунгутӀи. РекӀел тушманлъи лъидехуниги ккунгутӀи. Дуца цо пуланав чиясда къварилъи гьабун, дагӀба-гаргар ккун лъугьанани, гьанже тавбу гьабуна дуца, гьагъаб дихъа ккараб жоялдасан Аллагьасдаги гьаран дуца, гъов чиясдаги тӀаса лъугьайин абуна, гьанже цӀидасан кӀиабизе гъов чи вихьарщинахъе, гьагъаб рекӀелъ гьаб жаниб бугеб гьаб хӀасад ццин бахъи. Цинги гьеб тушманлъи загьир гьабизе бегьуларо. Гьебги нахъе ине буго ккола. Мун тӀаса лъугьанищ, диналъул вацаца? Лъугьана. Гьес дуда тӀаса лъугьайин абунищ? Абуна. Дуцаги къабул гьабуна, дуцаги лъугьайин абуна. Гьанже тӀокӀаб гьев дир кӀиявго диналъул вацасул рекӀелъ букӀине бегьуларо кинабгӀаги рокьукълъи цоцадехун. Гъов вокьизе кколин, лъе бачӀин буго, тавба гьабурав чияс кьезе кколел хӀукъукъал. Гъов вокьизе ккола нилъее. Гъолъул магӀна кколаро, гъо мун къватӀив чӀвазавурав, мун гуккарав, дуе зарал гьабурав чиясулгун кӀиабизе гьудуллъи дуца гьабизе ккеларо. Ну, гъов дуе диналъул вац хӀисабалда вокьизе ккола. Гъо цо нухалъ гуккарав чияс кӀиабизе гуккизе рес буго, гъодаса цӀодорлъабизе нилъер тӀадаб буго. Амма гъолъул магӀна кколароха дуца дов жиги-жиги какун, жиги-жиги дусехун зарал гьабун, дусехун тушманлъи кквезе бегьин абураб. Гьеб лъидениги цониги бусурбанчиясухъун гьеб тушманлъи кквезе бегьуларо. Лъабабилеб жахӀда-хӀусуд цогидаздехун гьабунгутӀи буго. Тушманлъиги гьабиларо, жахӀда-хӀусудги гьабиларо. Ай, жахӀда бугоха гьадав чияс бачӀунеб нигӀмат, дусе доб щвезе дуе бокьунгутӀи. Ва кин гьадав чияс гьадаб жо кьолеб? Гьадаб жо дусухъа дов нахъе ине биялъе хӀалтӀун, гъов какун, гъусахун рокьукълъи загьир гьабун, гьагъаб хӀисабалда вугонани, гьеб жо кколаха жахӀдайин абула гьелде. Гьеб буго цӀакъ квешаб, цинги хӀасад. ХӀасад буго цӀакъго квешаб жо. ХӀасадалъ нилъеца гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал гаранчи жого тӀагӀине гьабула, нилъеца бетӀераб, нилъер черхалда тӀад бугеб гьаб ботӀролги мегежалъуго рас бритваялъ кӀвараб мехалдалъ, гьале гьадинан лъикӀаб гӀамал кӀвалеб бритва гӀадаб жо буго хӀасадин абун. Ну, нилъер къваригӀун бугищ гьеб жо? Нилъер къваригӀун гьечӀелъухъо. Щай нилъее хӀасад гьабизе? ХӀасад букӀунаро гӀалимчиясдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб. ХӀасад букӀунаро мискинасдаги бечедасдаги гьоркьоб. ХӀасад лъугьуна гӀемерисеб кӀиго ращада гӀадал гӀадамал гьоркьоб. Коллегабазда гьоркьоб, гӀурусалъ абула, кӀиго цадахъ хӀалтӀухъанас аскӀоб, кӀиго гӀалимчиясда гьоркьоб, гӀалимзабазда гьоркьоб, жагьилзабазда гьоркьоб, бизнес гьабулел гӀадамазда гьоркьоб, жалго гӀадам мутагӀилзабазда гьоркьоб, гъуба лъугьуна гъоб хӀасадин абулеб. ЖахӀда бачӀуна гъуба. Кинав дидаса цеве унев? Гьасда дид анцӀун цӀаланиги дида бичӀчӀулареб, гьасда кинаб гьагъаб жо бичӀчӀулеб? Гьанже дуе бокьун буго гъусда гъоб жо бичӀчӀунгутӀизе. Кинаб гьаб жо лъугьун, гьагъа гьадинаб жо букӀунани, гъусухъ буго гъоб нигӀматги тӀаса гъоркь нахъе инабизе дуе бокьулеб бугонани, гьеб мехалъ гьаб жо ккола хӀасадин абулеб. Амма букӀуна нилъер хъахӀаб хӀасадин абулаха, беццулеб лъикӀаб хӀасадги буго, дуда вихьанани цо чи, цӀалулев чиха, мисалалъе, мутагӀил вуго, дудаса цеве кколев вуго. Цеве кколев вуго цӀалиялъе, цеве кколев вуго какде, цеве кколев вуго къаси радал тӀаде вахъиналъе, цеве кколев вуго садакъа-хайрат гьабиялъе. Гьанже дуда ракӀалде ккола, вагь, гьасдаса дун къезе чӀеларо. Гьасдаса дун, иншааллагь рахӀман, дун цеве ккела. Гьагъадина хӀаракат бахъанани, гьадас цеве ккезе. Гьагъа буго беццулеб. Беццулеб хӀасадин абулеб. Гъосда цеве ккел хӀаракат бахъизе ккола. Гъусулго, Аллагьас гъусе кьураб нигӀматги гъусухъгоги хутӀагин, гьасдасаги дун цеве ккелин абун хӀаракат бахъиялде, нилъ рачиналъе гьагъаб рекӀел жаниб лъугьунеб жо, гьагъабги хӀасад буго, нуго беццараб хӀасад буго. Какараб хӀасад буго, дусухъ бугеб нигӀмат тӀасаги ун, дов гьечӀогоги хутӀун, дусухъ бугебщинаб нигӀмат духъеги кьун, дусул бакӀалдаги жеги дусас тӀадегӀан даражада мунги вахинавун, довги хун яги нахъе рехун, гьединасан дусе зарал ккей бокьи. Гьединаб жоги букӀин бегьуларо тавба гьабуралдаса нахъе. Хадуб ункъабилеб, гьеб тавба къабул гьабиялъул гӀаламат буго, хвалде кидаго хӀадурав вукӀин. Нилъеда лъала дир кидаго, цинги нилъее бокьичӀони хвезе руго гӀадамал. Цере рукӀарал гӀалимзабазухъ балагье, видео роликал руго, дозги бицун буго гьабго хвалил. Холила нилъ, ахираталъулги бицуна, Аллагьасе речӀчӀаялъулги бицуна. Жакъа гъодин бицун рукӀа дол гӀалимзаби, жакъа нилъеда гӀаскӀур гьечӀо. Жакъа бицун буго очередь щун нилъеде бицине. Нилъеца бицун буго. Цо определённый цо чанал сон тӀасан гъоб гӀенеккизе буго нилъехъ, видеоялдалъун батаниги, яги нилъер хӀакъалъ бицине буго, гьадин абулаан дов пуланав чиясин абун, гъол заманда нилъги рукӀине гьечӀо. Гьале гьадинан гӀумру цебе анагӀан, кӀудиял херлъулел, херал холел, гьитӀинал кӀодолъулел, гьединаб гӀадат буго Аллагьасул, гьаб халкъалда биччан тараб. Унтулареб гьанги букӀунаро, херлъулареб черхги букӀунаро. Кинабго жо хисула, цо Аллагь вуго хисуларев. Гьелъие меха, нилъее бокьани хисула нилъ, бокьичӀони хисула. Гьединлъидал нилъ кидаго рукӀине ккола хвалде хӀадурун. Хвалде рукӀине ккола хӀадурун. Хун хадуб бугеб жоялъ букӀине ккола нилъер ургъел. Хун хадуб бугеб жоялъе хӀалтӀизе ккола нилъ. Хун хадуб букӀунеб, нилъехъ хутӀулеб жоялъул. КӀиго, масала, кӀиго.